Yu hti mu dai re. Rai sa. Yu hti mu dai re yaw. Yu hti mu gaw kaga hpe tsun ai n re. Dai ngoi taw ai hpe ra ra ngoi ai. I, ra ra hkawn ai hpe music nga. Hpa daw? Music shingni. Ra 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 ka ai, ra ra hkawn ai. I re. Sa la. Hpang la. Sa hkra ready, say, one, two, three. Madu garai e, hpang sai yaw. Chye hkwan chye dum ra yaw, chye ka ra. Ang kaw mi mahkawn na shut ka ma wa de hkum mai yaw. Pungman, ya, ready, say. Madu garai e, nang jaw ai asak hte sha. Chyeju dum dik ai. Dik ai kaw na, sharawng shara hpaji hpe, ndai gawk kaw na sharawng shara hpaji hpe galaw ai wa, dai wa prawn wa ai. I rai, sara num ni, sara la ni ka nga jang ka, sharin ya hpe matsing, sara doi nan tsun ai, oh, ra ra gaw music re nga, matsing jang dai mung, matsing da sai. I rai, ra ra, n ra jang grau hku hkan galaw na, gaw nu i rawng. A rawng ai le, manang wa, hkye hkyaw law, manang shi hkyaw e jang a, dut ai law, a dut mai i, jang hkye hkyaw jang wa re shi hkyaw ai le. Yang gaw jang wa re waw hta re, a ngu law. Hpaji hkaw sa yang, maw yu hta re yaw. Hpaji sharin ai gaw majoi mi n mai sharin ai i, gaw nu sam da ra yaw. Ya, hpang shum, kalang naw.